Зӕххы къорийы бӕстӕтимӕ абаргӕйӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕрзчысыл у нӕ абоны Ирыстон. Фӕлӕ, ӕвӕдза, цӕимӕ абарӕн ис йе ппӕт кӕмтты вӕрд ӕмбисонды фарн? Уыцы ӕвӕджиауы фарнӕн дунейы ӕппӕты хӕрзты хсӕн ӕмбал не ссардзыстӕм. Уыцы сызгъӕрин фарн нӕ рагон фыдӕлтӕн дард незаманты радта Хуыцау куыд ӕппӕты зынаргъдӕр ӕмӕ кадджындӕр хӕзна, куыд ахсджиагдӕр ӕмӕ бӕрнондӕр хӕслӕвӕрд фыдӕй фыртмӕ хӕссынӕн ӕмӕ хъахъхъӕнынӕн фӕлтӕрӕй фӕлтӕрмӕ. Францаг стыр ахуыргонд Жорж Дюмезиль афтӕ фыста: Ирон адӕм бахъахъхъӕдтой се незаманы фыдӕлты 34 000 азы размӕ цӕрӕг индо-ирайнаг ариаг адӕмты цардарӕзт ӕмӕ ӕхсӕнадон уагӕвӕрдтӕ. Ӕнусты сӕрты сӕ фидарӕй фӕхастой скифтӕ, сӕрмӕттӕ, алантӕ ӕмӕ фӕстагмӕ ирон адӕм. Уыимӕ ӕппӕты ахсджиагдӕр та уый у, ӕмӕ уыцы ариаг цардарӕзт ӕмӕ уагӕвӕрдтӕ ирон адӕм сӕхимидӕг хуыдтой нӕртон ирон ӕгъдау ӕмӕ йӕ уыциу хуызы мингай азты дӕргъы фӕхастой ӕмӕ фӕхъахъхъӕдтой Иры фӕрнӕйдзаг зӕххыл Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны. Кӕд ӕмӕ ивгъуыд ӕнусы Ирыстон тыхӕй дихгонд ӕрцыд Хуссар ӕмӕ Цӕгатыл, кӕд ӕмӕ не хсӕн арӕнтӕ сӕвӕрдтой, кӕд ӕмӕ нӕхимидӕг дӕр хъыгагӕн разыны чидӕртӕ не хсӕн хицӕндзинӕдтӕ чи фӕагуры, ахӕмтӕ, уӕддӕр Хуссары дӕр ӕмӕ Цӕгаты дӕр ирон адӕм бирӕ дугты сӕрты ахизгӕйӕ абон дӕр хъахъхъӕнынц дунейы арӕзты рагон зонындзинӕдтыл чи нцайы, уыцы нӕртон ӕгъдау. Уымӕ гӕсгӕ мах хъуамӕ стыр аргъ кӕнын зонӕм Хуыцау нӕ кӕй сфӕлдыста ӕртӕ уарзон ӕфсымӕрау Ир, Дыгур ӕмӕ Къуыдары. Кӕй нын бабар кодта, зӕххы къорийыл ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм зонындзинӕдтӕ не гъдӕутты, нӕ кадджыты, не взаджы, ӕмӕ нӕ цардыуаджы. Иунӕг стыр кадджын Хуыцау кӕй балӕвар кодта ирон адӕмӕн ӕппӕт уӕрӕхдӕр, сӕрибардӕр ӕмӕ сыгъдӕгдӕр кувыны фӕндаг йӕхимӕ ӕмӕ йе сконд зӕдтӕм. Стыр ӕууӕнкимӕ нын кӕй бабар кодта йӕ бирӕ рухс куывддон бынӕттӕ, зӕдты бадӕнтӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ быны рӕстӕй цӕрынӕн Иры табуйаг зӕххыл. Мах не гъдау алыхатт дӕр у Хуыцаумӕ кувыныл баст. Махӕн нӕ фынг у скъола. Махӕн нуӕзт нӕу, хӕрд нӕу, уым хъомыл кодтой нӕ кӕстӕртӕ, нӕ фӕлтӕртӕ. Сӕхи дарын дӕр, ныхас кӕнын дӕр, аив ныхас кӕнын дӕр. Мӕ уый куы нӕ уагътой йӕ рӕстӕджы, уӕд уыимӕ мардис алы къабаз дӕр. Уый ӕмбӕхсинаг нӕ алчидӕр зоны, махӕн кӕй ис нӕхи дин, традицион дин, кӕсӕн ис бирӕ ӕнусты истори. Нӕ фӕрӕдиджытӕн куы зӕгъон, мӕ иннӕ динтӕ къаддӕр нӕ, фӕлӕ ма бирӕ рагондӕр кӕй у. Мах ӕй бамбӕхстам, не ӕргом кӕнӕм, алчи нӕхи аххос нӕ уыди, бирӕ, бирӕ бӕрцӕй нӕхи аххос нӕ уыдис, фӕлӕ абон куыд мӕнӕ дуртӕ ныккалайстӕр, кӕрдӕгыл фӕуст кӕрдӕгӕддӕр дурты бын схизын байда, мӕн нӕ схизгӕ нӕй, афтӕ дӕр ус. Фӕнды къӕвда, мигътӕ, мыгъмӕ дӕр хорз бындур сӕмӕн ис, уый рафтауджын ис. Мӕ махӕн нӕ дин не гъдау ахӕм бындуртӕ сты мӕ ничи скуынӕг кӕнджын ис, никӕцы дин. Цы дин ма уа, цыфӕнды нӕ ма уырнын кӕн, ма уырнын кӕны мӕ дам, уый муртатаг дин уыди мӕ дам, ницы быйдта мын ис нысаниуӕг, мӕгуырау дам у, нӕдӕр дам ын зуӕрттӕй, нӕдӕр дам ын зӕдтӕ ис, фӕлӕ афтӕ нӕу. Сӕ фӕндат ис ма уыдаид, уӕддӕр ирон адӕймаг Хуыцауӕн куывта, Уастырджийы нӕ ферох кодта, зӕдтӕ дауджыты нӕ ферох кодта. Сӕ фӕнды ма уырнын кодтаиккой, нӕ Хуыцау, нӕ Хуыцау, уӕддӕр ӕм ӕмбӕрста мис Хуыцау. Кӕд ӕргом иннӕ адӕмӕн нӕ зӕрдтон, уӕддӕр гыццылӕй фӕстӕмӕ уый схуыддаг зыдтам. Не гъдӕуттӕ сты куыд чиныг, уӕрӕх чиныг, алчидӕр ис, алчидӕр у нывыл, аив фыст. Тӕвд боны куыд мӕнӕ адӕймаг йӕхи суадонмӕ ӕппары, афтӕ нӕ кӕстӕртӕ схуыдтагмӕ сӕхи ппарынц. Тынг сӕ фӕнды. Ӕз уын зӕгъын, бирӕ ӕвзӕрдзинӕдтӕ ӕрцыди фӕстаг рӕстӕджы, бирӕ фӕивта нӕ цард, зӕрдӕ, фӕлӕ джайсы хорз миниуӕг фӕзындис. Рагон таурӕгътӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй кӕддӕр Иры истори уыди фыст алыхуызон цымыдисаг чингуыты. Нӕ рагон фыдӕлтӕ сӕ фыссынады пайда кодтой дамгъӕтӕ, рунӕтӕ ӕмӕ символтӕй. Уӕды дуг уыдис зӕххон адӕмӕн сӕ сызгъӕрин дуг. Зӕххы къорийы фыццаг кадджын адӕм Нартӕ, Астӕ, иннӕ адӕмтӕн уыдысты хуыцӕутты хуызӕн, куыд Один, Буддӕ ӕмӕ Зороастр. Фыссынад сӕм бӕргӕ уыдис, фӕлӕ уыдон зыдтой, фыст цы рцӕуы, уый лӕг нӕ архайы хорз бахъуыды кӕныныл ӕмӕ йӕ ӕнцон у фесафын. Уымӕ гӕсгӕ ныууагътой дзыхӕйдзургӕ сфӕлдыстад ӕмӕ зӕриндзых кадӕггӕнджытӕ фидарӕй дардтой сӕ зӕрдыл ӕмӕ лӕвӕрдтой фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ мингай азты дӕргъы Нарты ӕмӕ Даредзанты кадджытӕ, Царциаты таурӕгътӕ дӕлгоммӕ ныхасы хуызы, фӕстагӕттӕн иртасын ӕмӕ ӕргом кӕнынӕн. Афтӕмӕй нын кӕд нӕ рагфыдӕлтӕ сӕ кадджын ӕмӕ намысджын историйы тыххӕй ницы фыстытӕ ныууагътой, кӕд бирӕ нӕ баззад сӕ домбай къухтӕй амад фидӕрттӕ ӕмӕ галуантӕй, кӕд зӕххы бын фесты сӕ кӕддӕр стыр сахартӕ ӕмӕ кӕмӕндӕр баззадысты сӕ бирӕ фӕллӕйттӕ, уӕддӕр нын нӕ номдзыд фыдӕлтӕ уыдоны ныхмӕ ныууагътой стырдӕр ӕмӕ зынаргъдӕр хӕзнатӕ, сӕ миддунейы арф философи, сӕ ӕвидигӕ культурӕ, сӕ диссаджы уӕздандзинад ӕмӕ скифты, аланты табуйаг ӕвзаг. Дунейы ис бирӕ адӕмыхӕттытӕ ӕмӕ бирӕ алыхуызон ӕвзӕгтӕ. Уыдонӕй алкӕмӕн дӕр Гӕздӕнты Ленӕ куыд фыста, афтӕмӕй ис эволюцийы зылды ӕмӕ змӕлды йӕхи сӕрмагонд бынат. Ахсынц дзы чи уӕлдӕр, чи дӕлдӕр бынат се взаг ӕмӕ культурӕйы райрӕзтмӕ гӕсгӕ. Ӕвзӕгтӕ сты сӕрмагонд бастдзинады хӕтӕлтӕ, кодон каналтӕ космосимӕ Хуыцауимӕ дзурынӕн. Уыдоны руаджы адӕмтӕ космосы тыгъдадӕй иумиаг зонд ӕмӕ фарны суадонӕй исынц царддӕттӕг зонындзинӕдтӕ. Алчи йӕхи къӕпхӕн ӕмӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Кӕд ӕмӕ Ныгуылӕн Европӕйы адӕмтӕ тынг дард ацыдысты цивилизацийы фӕндагыл, уӕддӕр лӕмбынӕг куы ркӕсӕм, уӕд фендзыстӕм, ирон адӕмӕн сӕхи культурӕ уникалон кӕй у ӕнӕхъӕн дун-дунейы. Нӕ фыдӕлты миддуне, нӕ фыдӕлты ӕгъдау ӕмӕ фсарм цӕмӕй фӕсарӕнӕгтӕ бамбарой ӕмӕ сӕхи афтӕ уӕзданӕй, ӕфсармджын ӕмӕ ӕхсарджынӕй дарой, афтӕ сыгъдӕг уд уой, уый тыххӕй цивилизаци абон бӕрзонд кӕм у, уыцы адӕмты бахъӕудзӕн сӕдӕгай азты, цӕмӕй уыцы рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ сӕ царды сфидар кӕнын бафӕразой. Не цӕг культурӕ куыд уыдис, ууыл хъуыды кӕнгӕйӕ, ирон адӕм эволюцийы къӕпхӕныл ахсынц тынг бӕрзонд бынат, кадджын ӕмӕ фӕрнджын у не взаг. Ахсджиагдӕр сын уыди кады ӕгъдау. Кады ӕгъдау фӕстӕ мӕлӕтмӕ дӕр ссыдысты. Алцӕмӕн дӕр кодтой кад, алцӕмӕн дӕр уыдис йӕхи кад. Мӕ ӕфсӕрмдзинадмӕ алцыдӕр уыди кадмӕ ӕфсӕрмы сӕрдысты. Хъӕуты дӕр исӕрдысты афтӕ, ӕфсӕрмӕ ӕфсӕрмдзинад исӕрдысты, ӕфсымӕрдзинады мӕ кӕрӕдзи хом ӕфсымӕр уарзт кодтой. Уӕд ис иу ахӕм хъӕутӕ мӕ иджы нӕлгоймагӕн нӕдӕр ын иу бавайӕг ницы уыдис, нӕдӕр ын ницы уыдис, афтӕмӕй курӕн нӕ уыдис. Уый тыххӕй мӕ уыцы нӕлгоймаг сыстади мӕ ӕндӕр хъӕутӕй ӕркодта йӕхицӕн бинонтӕ. Зормӕ сылгоймаг нӕ ссыди. Куы ссыдаид, уӕддӕр нӕдӕр гом къахӕй, нӕдӕр гом сӕрӕй. Жургӕ дӕр афтӕ. Ерын куыд хъӕрӕй журынц хистӕрты раз дӕр, кӕмфӕнды дӕр, нӕ уыди афтӕ. Ӕфсӕрмы уыди, Хуыцауӕй дӕр ӕфсӕрмы кодтой, Зарӕй дӕр ӕфсӕрмы кодтой, хистӕртӕй дӕр ӕфсӕрмы кодтой. Ӕфсӕрмдзинад тынг уыди, ерын афтӕ нал и. Ерын ӕппындӕр сылгоймаг у, нӕлгоймаг хицӕн дӕр нал и. Дарӕс дӕр афтӕ. Чебер къабай дӕр ничи ацыдаид, гомсонгимӕ дӕр ничи ацыдаид, уӕлдайдӕр истӕй рӕстӕджы. Афтӕ пысулӕй дӕр фӕндоныл алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр куыд ссыдаид дӕ дзаума, дӕ конд, афтӕ. Ныхас дӕр афтӕ хъӕрӕй ныхъхъӕр кӕна, йе зӕгъа, аргей, бирӕ хатт лӕг ахъӕр кӕны, хъӕр дӕр ничи кодта афтӕ. Ӕгъдауыл тынг диссаг уыди. Ӕз уырдӕм куы ссыдтӕн чынджы, уӕд рыййӕфтон ӕфсин ӕфсин, ӕфсины дӕр. Ӕмӕ уыдон махӕн цы ныхас-иу загътой, махыл иуыл дыууӕ ныхас никуы загътам. Сӕ ныхас махӕн уыдис закъон. Мӕнӕ Ирыны кӕстӕр куыд сдзуры ӕфсинмӕ дӕр, кӕннод ӕфсины цы нӕ фӕнды, уыдӕттӕ дӕр саразы, афтӕ мах никуы кодтам. Уӕздан мӕ ахӕм уарзондзинад мӕнӕ афтӕ куы зӕгъынц, иармӕ сардысты, хафтӕ сардысты Цъоны фӕсивӕд, айдагъ Цъонимӕ нӕ, фӕлӕ Ерцъоимӕ дӕр, Къуыдаргоимӕ дӕр, Зауы районимӕ дӕр. Мӕ сӕ Мозагер басыди, уӕд та иууыл диссагдӕр. Хозагер басыди, уӕд, уӕд бӕхтӕ уыди, уӕд машинӕтӕ кӕм уыдис, фӕндаг дӕр нӕ уыдис. Мӕнӕ Хохитӕй кӕнӕ Цинагурӕй кӕнӕ Джауы районӕй бӕхозаг рашӕуы, мӕ ерын рашыд, мӕ битетӕм шӕуы, мӕ ӕрбахызти, уый гӕнӕн нӕй, мӕ ашыхъхъ ауаза. Къуйа фӕстӕмӕ фездӕхой, къуйа скӕной, мӕн къобалаккад кӕной. Иры адӕмӕн сӕ культурӕ ӕмӕ се взагӕн ӕмбал кӕй нӕй, уый фӕдыл сӕм рагӕй-рӕгмӕ сӕ хъус тынг дардтой дунейы ӕмӕ Уӕрӕсейы зындгонд ахуыргӕндтӕ Миллер, Шегрен, Клапрот, Вернадский, Дюмезиль, Бахрах ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Жорж Дюмезиль ирон цардарӕзты раиртӕста ариты стыр фӕд. Ирӕтты хсӕнад дӕр рагон ариты хуызӕн арӕзт кӕй уыди ӕртӕ стыр сӕрибар ӕмӕ ӕмсӕр социалон къордӕй. Зондхӕссӕг кувӕг адӕм, ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ бӕркаддӕтджытӕй. Ирон историон таурӕгътӕм гӕсгӕ кувыны къус уыд лӕвӕрд къусӕгонтӕм, тых цӕразонтӕм, бӕркад сидӕмонтӕм. Нарты кадджыты та Алӕгаты, Ӕхсӕртӕггаты ӕмӕ Борӕтӕм. Фӕстӕдӕр Уӕлладжырӕй рацӕугӕ къусӕгонтӕ, цӕразонтӕ ӕмӕ сидӕмонтӕй равзӕрдысты бирӕ нырыккон ирон мыггӕгтӕ. Ирыстоны ӕппӕт кӕмттӕ та рагон замантӕй фӕстӕмӕ кӕддӕриддӕр уыдысты нӕ фыдӕлты табуйаг зӕххытӕ. Кӕд дунейы алы кӕрӕттӕм хӕццӕ кодтой скифтӕ, сӕрмӕттӕ, алантӕ, ӕндӕр адӕмтӕн Хуыцауы зонындзинӕдты рухс хӕсгӕйӕ, уӕддӕр сӕ кӕцыдӕр хай кӕддӕриддӕр цардимӕ фидарӕй хъахъхъӕдта Кавказы хӕхты астӕу йӕ зӕдты бадӕн фыдыуӕзӕг. Нӕ фыдӕлтӕ уыдысты скифтӕ, уыдысты сарматтӕ, уыдысты алантӕ уыдис. Алы знаг дӕр бырста нӕ сыгъдӕг бынӕттӕм, нӕ кувӕндӕттӕм, фӕлӕ никӕй, никӕмӕн йӕ бон нӕ бацис, цӕмӕй сӕ искӕцы адӕймаг счъизи кодтой тасы бынӕттӕ. Уый тыххӕй ма уым ис Хуыцауы тых. Мӕ, мӕ фӕнды зӕгъын, немыцаг хӕдтӕхӕг куы рхаудта, уӕд ӕм уыдис Ирыстоны жуӕртты, жуӕртты йӕм уыдис сӕ картӕ. Нывгонд уыдысты, кӕстӕ кӕсы бынаты ис, ӕвсы бынӕттӕ уыди, ӕвсы кувӕндӕттӕ уыдис, уыцы немыцаг. Хъыгагӕн ӕй уыцы рӕстӕджы Мӕскуыйы куы кодтой, ӕз ӕй куы фехъуыстон фыдӕлтӕй, афтӕмӕй мӕ фесӕфтис. Фӕлӕ журын чафта нӕ фыдӕлты адӕмтӕ, нӕ хистӕр адӕм, ома уыдис ӕмӕ арийский крестытӕ. Гитлеры кӕсу ӕви тыдта сӕрмагондӕй ардӕм. Зыдта, зыдта ӕру тыхджын зӕхджист Хуыцау уӕн Хуыцау шы зӕхх радта Нарты кадджытӕй, фыдӕлтӕй, ӕвзы зӕхмӕ. Абон мах сӕрмагондӕй дзурӕм Хуссар Ирыстоны алӕмӕты рӕсугъд, бӕркадджын, рагон ӕмӕ цымыдисаг хӕххон бӕстӕйы тыххӕй. Ахуыргӕндтӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны зӕххыл мингай азты дӕргъы ахӕм дуг никуы уыд, ӕмӕ дзы нӕ фыдӕлтӕ кӕд нӕ цардысты. Ӕппӕты рагондӕр цӕрджыты бӕрзонд культурӕйы ӕвдисӕнтӕ археологтӕ схуыдтой Тли-хъобайнаг культурӕ. Афтӕ схуыдтой фыццаг бронзӕйы конд дзаума цы хъӕуты ссардтой, Цӕгат Ирыстоны Хъобаны ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Тлийы, уыдонмӕ гӕсгӕ. Уыцы дзаумӕттӕ уыдысты ӕмбисонды рӕсугъд. 4-5 мин азы размӕ цӕрӕг гӕрзарм дӕсны нывгӕнджыты къухӕй конд мигӕнӕнтӕй рауадис аивады алӕмӕты уацмыстӕ. Абон дӕр нӕ дисы фтауынц, нӕ цӕст нын рӕвдауынц нӕ рагфыдӕлты ӕмбисонды бӕрзонд культурӕйы ӕвдисӕнтӕ. Мингай азты сӕрты нӕм ӕрхызтысты сӕ къухӕй конд алӕмӕты бынтӕ ӕмӕ уымӕй сӕ ном фидӕны фӕлтӕртӕн ӕнустӕм ныууагътой. Зындгонд ахуыргонд Тъехты Баграт афтӕ фыста: Осетинский народ – наследник, преемник и продолжатель духовно-культурной и языковой традиции создателей кубанской и тлийской культур. Рагон ирон таурӕгътӕм гӕсгӕ та ирон адӕмы размӕ нӕ зӕххыл цардысты Нарт ӕмӕ Царциатӕ. Ӕмӕ бронзӕйы конд дзаума цы уӕлмӕрдты ссардтой, уыдон хуыдтой Царциаты ингӕнтӕ. Уырыссаг этнограф Георгий Чурсин дӕр 1925 азы афтӕ фыста: Осетинские предания ничего не помнят о грузинском населении и говорят исключительно о царциатах. Кроме того, неизвестно ни одного грузинского географического названия в высокогорном районе Юга Осетии. Бирӕ дугтӕ фӕивтой кӕрӕдзи уыцы рагон заманты фӕстӕ. Цал ӕмӕ цал фыдӕвзарӕны сӕрты рахызтысты ирон адӕм алыхуызон ӕддагон лӕбурджытимӕ тох кӕнгӕйӕ. Цас ӕмӕ ӕбуалгъдӕр фыдракӕндтӕ сын сарӕзтой сӕ хӕстӕгдӕр сыхӕгтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр диссаг у, куыд бафӕрӕзтой уыцы уӕззау, ӕгъатыр уавӕрты Хуссар Ирыстоны цӕрӕг ирӕттӕ бахъахъхъӕнын сӕхи, сӕ ирон туг, сӕ ирон ӕгъдау, уӕлдайдӕр та 1912 дыккӕгӕм азы Хуссар Ирыстон Гуырдзыстонмӕ хаст куы рцыдис ӕмӕ 70 азы дӕргъы Хуссар Иры цӕрджытӕн тыххӕй куы исын кодтой гуырдзиаг царды ӕгъдау, гуырдзиаг мыггӕгтӕ, гуырдзиаг ӕвзаг ӕмӕ гуырдзиаг культурӕ. Махмӕ Хуссар Ирыстоны фылдӕр хай сардыстӕм тасы мидӕг. Мӕ тас нӕ уыдис афтӕ иумиаг тас, ома мӕнӕ нӕ культурӕ фесӕфджын мӕнӕ райсом хур не скӕсин, фӕлӕ мах зыдтам, имӕ куы нӕ ӕрымгомӕ нӕхи взагы фӕрс, нӕхи гъдауы фӕрс, уӕд мах фесӕфджыстӕм. Мӕ мӕ тынг шинӕппары уьшы хъуыддаг кӕм барынч кӕстӕртӕ дӕр. Вӕййӕм байдавта мӕ интервью сын байон стӕр бӕрӕгбон у нӕ стӕр мадзал у мӕ стӕй сывӕллӕттӕй райсынч де нкъарӕнтӕ куыд сты гасы мадзалӕтӕ хасы бӕрӕгбонтӕ мӕ журынч иронау. Мӕ мӕ ныфс ис мӕнӕ кӕстӕртӕ уьш хъуыддаг ӕрмӕст афтӕ мӕнӕ абоны хъуыдыйӕ нӕ, фӕлӕ снахӕссин дарддӕр сӕ дарддӕр сӕрды. Уымӕ сын мах ӕмбарын кӕнӕм, сӕ фыдӕлтӕ чи уыдысты. Сӕ фыдӕлтӕ ӕрмӕст хӕсгӕ кӕй нӕ кодтой ӕмӕ дунейырдӕм кӕй нӕ басастой, уый хорз у, фӕлӕ кӕвдысты стыр культурӕйы хицӕуттӕ, аивады дӕр, фыссынады дӕр, сӕ политикон архайды дӕр. Уыдон хъуамӕ зоной мӕ скъифтӕ, сӕрмӕттӕ, алантӕ ӕрмӕст мӕнӕ мах кӕм сӕрмисты бынаты нӕ архайдтой, фӕлӕ нӕхӕн дуне кӕй ныууагътой фӕд. Византийы райдаг ӕмӕ уӕлӕ комкоммӕ Уӕрӕсе быдырты онг. Мӕ уьшы хъуыддаг куы бамбарой, уӕд ӕрмӕст буц нӕ уыдысты сӕ фыдӕлтӕй. Уый ӕмӕ ирон ӕмбисонд ис, дӕ фыдӕлтӕ рухсаг фӕмӕ дӕхӕдӕг бӕз. Фӕлӕ ма осӕгӕ дӕр рахайдзысты. Уый тыххӕй мӕ хӕсджын сӕмӕ уый сӕ фыдӕлтӕм бӕрц. Сенвӕзодыл сӕмӕ уый. Цыфӕнды зын уавӕрты дӕр цыфыддӕр дугты тымыгъы ирон адӕм хӕхбӕсты цӕргӕйӕ зӕрдӕбынӕй хъахъхъӕдтой сӕ ирон царды ӕгъдау. Ӕмӕ ма нӕ цӕстыл ауайын кӕнӕм, ацы кӕмтты ма цард цӕджджинагау куы фыхти, уӕд цы мбисонды рӕсугъд уыд уыцы рагон ирон цард. Алы комы дӕр цӕрджытӕ уыдысты ӕмсӕр, ӕмбар. Ахсджиаг хъуыддӕгтӕ лыг кодтой Ныхасы. Ныхасы бадтысты фендджын, дзырдарӕхст, ирон уаг ӕмӕ ӕгъдау хорз чи зыдта, ахӕм дзырддзӕугӕ хистӕртӕ. Ам-иу ӕрхастой фыдӕлты ӕмбисӕндтӕ, фӕндырӕй цӕгъдгӕйӕ зарыдысты рагон кадджытӕ. Йӕхи царды ӕхсарджын, арӕхстджын ӕмӕ ӕфсармджынӕй чи равдыстаид, уыдонӕй ӕппӕлыдысты. Фӕткмӕ гӕсгӕ ныхасы фарсмӕ хъуамӕ уыдаид хъазӕн фӕз. Ам та фӕсивӕд ӕвзӕрстой сӕ лӕгдзинад, бӕхыл бадын, хъӕбысӕй хӕцын. кафын ӕмӕ зарынмӕ куыд арӕхсынц, уый. Хистӕртӕ сӕм сӕ цӕст дардтой, амыдтой сын, разӕнгард сӕ кодтой. Уымӕй уӕлдай ирон лӕджыхъӕд нымадта раст ӕмӕ ӕргом дзурын, ныхасӕн хицау уӕвын. Ӕппӕтӕй сӕйрагдӕр та йӕ миниуджыты уыди бахъуаджы сахат хиуыл нӕ бацауӕрдын, суанг мӕлӕты сӕр райсыны онг. Уӕлдай кадджындӕр нӕлгоймагыл нымадтой йӕхиуыл хӕцын чи фӕрӕзта, йе нкъарӕнты рохтыл хӕцын кӕй бон уыд, уый. Адӕмы цӕсты уӕлдай кад кодтой мадзурайӕ уӕздан ӕмӕ фӕразон лӕгтӕн. Хӕд-зонд, уӕздан лӕг йӕ сӕрмӕ ныхӕста йӕхицӕй лӕмӕгъдӕры афӕлдахын кӕнӕ ӕдыхдӕры абырсын. Йӕ сабийы бонтӕй фӕстӕмӕ ирон сывӕллон ахуыр кодтой хидарыны ӕгъдӕуттыл, аив дзурыныл, зарын ӕмӕ кафыныл, дыууадӕстӕнон кӕнӕ хъисын фӕндырӕй цӕгъдыныл. Алы ирон дӕр зыдта йӕ мыггаджы равзӕрд, йӕ фыдӕлты цыд, архайдта йӕ мыггаджы цӕсгом нӕ фӕчъизи кӕныныл. Мыггаг та дзуапдӕттӕг уыдис се хсӕн алкӕй тыххӕй дӕр. Ирон лӕджы хӕс уыд хистӕрӕн ӕмӕ сылгоймагӕн аргъ кӕнын. Сылгоймӕгты цур нӕлгоймаг тызмӕг ныхас нӕ кодта, хӕцӕнгарзмӕ не внӕлдта. Сылгоймагӕн салам лӕвӕрдтой лӕугӕйӕ, йӕ фӕндаг дӕр ын никуы лыг кодтой. Ирон адӕм се ргом никуы раздӕхтой хӕрамдзинад ӕмӕ ӕнаккаг митӕм, никуы сӕ бауагътой ӕввахс сӕ кадджын ӕмӕ карз ӕгъдӕуттӕм. Ирон адӕм ӕууӕндыдысты сӕхи дзуӕрттыл ӕмӕ сӕм куывтой ӕххуысмӕ дӕр. Хуымгӕнӕг йӕ зӕрдӕ дардта хор Уациллайыл, фыййӕуттӕ куывтой бирӕгъты бардуаг Тутырмӕ, фысты бардуаг Фӕлвӕра та хъуамӕ ахъаз кодтаид дзугты нымӕц рӕзынӕн. Цуанӕтты рӕствӕндаджы хорзӕх аразгӕ уыд Ӕфсатийӕ, ӕппӕты фылдӕр та ирон адӕм куывтой Уастырджимӕ. Уый у ирон адӕмы ӕппӕты кадджындӕр дзуар, сӕ сӕрхъуызой, рӕстзӕрдӕ ӕмӕ хӕрзӕгъдау адӕмы хъахъхъӕнӕг, хуыснӕджыты ӕмӕ лӕгмарты знаг. Уастырджи та махӕн алкуыдӕр ирон адӕймагӕн кӕмфӕнды ма уа, фӕсарӕнты уа, нӕхи зӕххыл уа, алы хатт дӕр ирон адӕймаг йӕ бон уымӕн йӕ ном кӕмфӕнды дӕр цӕра. Джеры жуары бынмӕ ис уаду. Уым ис нӕ фыдӕлтӕ дӕр сӕ къӕхтӕ ныхсадтой, мӕй бӕгъӕввадӕй цыдысты. Бӕгъӕввадӕй цыдысты сӕ кувинӕгтимӕ. Мӕй кодтой ӕрмӕстдӕр ӕгъдау жуармӕ фыдӕлтӕ дӕр цыдысты-иу алы хатт дӕр дардыхсӕй, дардысты мидӕг. Дардысы мидӕг-иу ӕрмӕстдӕр жуӕрттӕм нӕ цыдысты, фӕлӕ-иу сӕ хӕдзары къуымты дӕр-иу къӕбӕр куы хордтой, уӕддӕр хъуамӕ дардысты. Ирон у ирон ӕгъдау. Жуармӕ урс дарӕс-иу цыдысты алы хатт дӕр, нӕ фыдӕлтӕ дӕр. Спортивный дарӕстӕ дӕр нӕй гӕнӕн. Именно урс дарӕстӕ йеддӕмӕ сын хуындгонд хуыддӕр уыдысты. Мӕджы уыдис алчидӕр ирон орнаменттӕ цыл уыдис, ӕвӕлӕ ирон орнаменттӕ уый эд кодта, хӕдиуӕг кодта мӕ чи у уыцы лӕппу, кӕсы, кӕсы мыггагӕй рацӕугӕ у. Сыгъдауджын у, сыгъхӕзар фӕндагӕй у. Ӕви нысан кодта ӕрмӕстдӕр нӕлгоймӕгтӕн нӕ, фӕлӕ сылгоймӕгтӕн дӕр. Нӕ хуысай мах нисорста. Алы бон дӕр нӕ низ къуырийы мидӕг зӕдмӕ зӕдимӕ баст. Алы бон дӕр. Уӕлдайдӕр та дыккагмӕ сыппарӕн уыдон нӕ. Жорм алы бон сӕн нӕй гӕнӕн. Жорӕн йӕхи ис. Йӕ зӕды тых, йӕ тых ма хъуамӕ фесӕфа. Мӕ уый хъуамӕ куыд мӕнӕ бынат кӕсы мӕ хъуамӕ бӕллай басӕнмӕ. Фӕлӕ дӕ бон у басӕн ӕрмӕст стӕ рӕстӕджы мӕ стӕ рӕгъдауы. Афтӕ куы нӕ уа, уӕд жорӕн йӕ тых сӕфы. Хъуамӕ афтӕ сӕн нӕ раздӕр дардтой, ком дардтой, сӕхи вӕрдтой ӕвзӕр ныхасӕй, ӕвзӕр хъуыддагӕй, сӕмӕ жормӕ куы ссардта дзӕбӕхӕй райса. Раздӕр афтӕ уыдис. Стӕй афтӕ уыди, жормӕ шалмӕ басыдаис, нума кӕмӕндӕрты уыдис, айсы бынаты онг ссӕуын. Стӕй жорлӕгтӕ шалдӕр айсы бынаты онг, фӕлӕ бынтон мидӕмӕ та йӕ хуылфмӕ мидӕмӕ ссыдис равзаргӕ, жорлӕгтӕ астӕуӕй равзаргӕ. Жормӕ хъуамӕ бассӕй ӕркурай дӕ куывды мидӕг, дӕ нывонды фӕрсы, дӕ нысайнагы фӕрсы. Мӕ уый куы сараза, уӕд чи хъуамӕ ӕнхъӕлмӕ кӕса ӕмӕ дын сжуапп кӕна. Уый куы нӕ уа, уӕд дӕ куывд, дӕ кувинаг дӕр, дӕ кусарт дӕр сты нӕ хъуыды. Фӕнды цымӕ доны баппар. Жуары дӕ хӕрд нӕ хъӕуы. Дӕ къопечытӕ нӕ хъӕуы. Нӕдӕр ӕй дӕ афтӕ састмӕ ми табу дӕр нӕ хъӕуы, хъӕуы зӕрдӕ. Мӕ сӕмӕ дӕ зӕрдӕ о ссаргӕ бындурон куывд. Мӕ жуапп дӕр севӕдбыджынц. Айрин тӕккӕ мӕнӕ лӕууӕм йӕ хорзӕхӕвӕд къахырызары бон. Мӕ къахырызары бон куы уыдис, уӕд-иу нӕ хъӕм мыггагӕй ӕртымбыл сты, чи кӕм сӕры, чи кӕм сӕры, мӕ уый сбадтысты, мӕ нӕ бон тардысты тынг рӕсугъд. Уӕлӕ уӕлдӕр та нӕм ис Цъоны зуар. Мӕ Цъоны зуармӕ та цыдысты мӕ иууыл хуыздӕр зуары бон, иууыл хуыздӕр зуары бон. Сывӕллонӕй, хистӕрӕй, сылгоймагӕй гъӕлмӕ кастыстӕм куазӕнмӕ. Мӕ куазӕн куы рцыди, уӕд цыдыстӕм Цъоны зуары бынмӕ. Мӕ сывӕллӕттӕн дӕр сӕ мӕдтӕ, сӕ фыдтӕ иууылдӕр нӕуӕг пысулиуӕд скодтой, мӕ саг бӕрӕгбониуӕд ӕнкъардтой адӕм. Мӕ ахӕм хӕзарвӕндаг нӕ уыдис, ӕмӕ куазӕнӕн ма акува, ма йын акусарт кӕна, фӕлӕ-иу нӕ иууылдӕр адӕмимӕ ӕртымбыл сты, ӕмӕ-иу разылдысты, ӕмӕ-иу хор ӕртымбыл ластой, али хӕзар дӕр-иу хор радта ӕмӕ ӕртымбыл ластой, уӕртӕ-иу хӕрӕфыртты онг дӕр-иу ӕртымбыл ластой, сиӕхсты онг дӕр-иу ӕртымбыл ластой, ӕмӕ-иу иумиагӕй бӕгӕны бахсыстой. Мӕ бӕгӕны хсӕв куы хсыстой, уӕд уыд диссӕгтӕ уыдысты. Уыдон уыдысты, куыд ын зӕгъон, саг бӕрӕгбон, саг дины бӕрӕгбон. Мӕ-иу сбадтысты хсӕв, мӕ-иу сарт кодтой, мӕ бынӕй арт сыдис, бӕгӕны хсыстой, мӕ-иу фӕсивӕд дӕр тымбыл сты, мӕ зарыдысты, фӕндырӕ сагътой, кафыдысты, мӕ саг бӕрӕгбон арызтой. Мӕ алкӕмӕ дӕр йӕ зор ӕххуысгӕнӕг уӕд. Ирон адӕмӕн сӕ цардыуаг фидыцджын ӕмӕ уӕздандӕр уымӕн уыд, ӕмӕ уыдон хорз зыдтой, уӕларвӕй сӕм кӕй ис цӕстдарджытӕ ӕмӕ сӕ алы хъуыды дӕр зындгонд кӕй у Хуыцауӕн. Уымӕ гӕсгӕ цардысты ӕфсӕрмы сӕ кӕнгӕйӕ. Абон та ӕппӕты ӕхсызгондӕр уый у, ӕмӕ ирон адӕм уыйбӕрц зындзинӕдтыл фӕуӕлахиз уӕвгӕйӕ, фӕстаг рӕстӕг разӕнгардӕй се ргом тынгӕй-тынгдӕр кӕй райдыдтой ӕздахын нӕ национ культурӕмӕ, нӕ уидӕгтӕм. Ӕрцыд рӕстӕг, ӕмӕ нӕ фыдӕлты нӕргӕ хъӕлӕс нӕ зӕрдӕты дуӕрттӕ ныххоста ӕмӕ нын нӕ уды рӕбынтӕм бахӕццӕ, ӕмӕ райхъал стӕм, нӕ дадзинты ногӕй нӕ нӕртон туг скуыста. Ӕмӕ уӕд фыццаджыдӕр цы райдыдтой кӕнын ирон адӕм Хуссары дӕр ӕмӕ Цӕгаты дӕр, уый зӕрдиагдӕрӕй цӕуын кувынмӕ сӕ миназыккон дзуӕрттӕм, райдыдтой цалцӕг кӕнын кувӕндӕттӕ, уыдоны нымӕц та ӕгас Ирыстоны у ӕнӕхъӕн минӕй фылдӕр. Ӕз дӕн дурамайӕг. Мӕ ерын обон ӕз мӕнӕ ӕрбосытӕн джыры куммӕ ӕрбосытӕн мӕ орозын Уастырджи кувӕндун. Мӕ Ene ерын ялворсын орозын, забурын орозын. Шамӕй мошауй, мошинотӕ москаруй мидӕмӕ. Мӕ нӕгъдау митӕ уыдон мо кӕнуй. Мӕ кул орозын, иу 300 метры бендер орозӕметтӕ, бодӕнтӕ. Кӕм кувой, хуышовӕ скуывтой, уӕд бынмӕ ныццӕудзысты. Хуышовмӕ нӕ зӕдтӕм скувджысты. Мӕнӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой, афтӕ. Ноджыдӕр ма бирӕ ӕндӕр хъӕутӕй ралидзгӕ мыггӕгтӕ сӕхи фӕрӕзтӕй бацархайдтой снывыл кӕнын сӕ фыдӕлты рагон куывддон бынӕттӕ. Афтӕ кӕддӕры нӕргӕ хъӕу Тъыбайӕ ралидзӕг Туатӕ дӕслӕгӕй араст сты ӕппӕт хъӕугӕ ӕрмӕгимӕ сӕ фыдӕлты уӕзӕгмӕ. Дӕсбоны фӕцардысты цатыры, ӕрдзы хъӕбысы ӕмӕ ӕмхъаруйӕ базылдысты Санибайы дзуары агъуыстмӕ, аивтой кувӕндоны сӕр, сарӕзтой дзы архайӕн бынӕттӕ. Куыд диссаг у ӕвӕдза Хуссар Ирыстоны фӕрнӕйдзаг зӕхх! Цал ӕмӕ дзы цал амӕй-ай рагондӕр кувӕндоны ис, цал ӕмӕ дзы цал историон цыртдзӕвӕны баззад йе ппӕт кӕмтты. Алы дугты амад мӕсгуытӕ, гӕнӕхтӕ, галуантӕ, фидӕрттӕ. Ахуыргӕндты нымадмӕ гӕсгӕ сӕ нымӕц у 1146. Кӕд, хъыгагӕн, иууылдӕр фӕкӕсинаг сты, бирӕтӕ та дзы тынг хӕлд ӕрцыдысты алы заманты, уӕддӕр уыдон сты нӕ фыдӕлты рагон цымыдисаг фӕрнджын ӕмӕ хъазуатон историйы ӕвдисӕнтӕ, ӕмӕ сӕ бахъахъхъӕныныл хъӕуы архайын. Уымӕ гӕсгӕ тынг ӕхсызгон у, Хуссар Ирыстоны кӕй ис фонд Куырдалӕгон. Йӕхимӕ уыцы арфиаг ӕмӕ бӕрнон хӕс чи райста ӕмӕ рагон историон цыртдзӕвӕнтӕ бындуронӕй цалцӕг кӕнын чи райдыдта, уый. Уыцы проекттӕй иу уыд рагон алайнаг фидар Чъребамӕ хӕстӕг Ачабеты хъӕу. Цалцӕг кӕнын ӕй райдыдтой 2014 азы зиу расидгӕйӕ, арӕхстджын ӕмӕ дӕсны дурамайджыты ӕрбахонгӕйӕ. Куыстыты сӕргъы лӕууыд Дзанайты Славӕ, Цӕгат Ирыстоны 13 рагон кувӕндоны чи сног кодта, уый. Алайнаг фидар Ачабет кӕцы дуджы ӕрцыд арӕзт фыццаг хатт, уый ничиуал зӕгъдзӕн. 12 ӕнусӕй фӕстӕмӕ уый алы знӕгты ныппӕрстыты фӕстӕ цалдӕр хатты ӕрцыд цалцӕггонд. Уымӕ гӕсгӕ зын у зӕгъын, йӕ фыццаг хуыз куыд уыд, уый. Фӕлӕ уӕддӕр Аланты фидар абоны фӕсивӕды къухӕй ногӕй амад куы рцӕуа, уӕд уый стыр ӕхсызгондзинад ӕрхӕсдзӕн канд не мдугонтӕн нӕ, фӕлӕ нӕ дзӕнӕты бадинаг фыдӕлтӕн дӕр. Хуссар Ирыстонмӕ нӕ балцы рӕстӕг махмӕ афтӕ фӕкаст, цыма сӕрибар Иры зӕхх кӕдӕй-уӕдӕй сулӕфыд йӕ риуыдзаг, ӕмӕ дзы цыма бацыд стыр ӕууӕнк ӕмӕ ныфс, йӕ хъӕбатыр хъӕбултӕ ныр ам амондджын ӕмӕ бӕркадджынӕй кӕй цӕрдзысты, кӕй раздӕхдзӕн ардӕм ногӕй ӕмӕ дзы ӕнустӕм кӕй ныффидар уыдзӕн нӕ рагон ирон ӕгъдау. Мадӕй адджындӕр, дам, ничи, ӕмӕ мад куыд адджын у, лӕг кӕм райгуыра, кӕм схъомыл, уыцы зӕхх дӕр у адджын. Ӕмӕ сын афтӕ адджын ӕмӕ уарзон фестад, ӕмӕ иу хатт куыд стыр хъӕутӕ уыди, зӕхх сын куы нӕ фаг кодта, ӕндӕр та афтӕ куыд уа, ӕмӕ та адджынӕй, кӕрӕдзи уарзгӕ ӕнгомӕй бирӕ куыд фӕсӕрибар сӕвӕрд. Бирӕ кӕйдӕрты фӕнды, цӕмӕй саразой сӕхицӕн сӕ райгуырӕн къуымы, сӕ райгуырӕн зӕххыл хӕдзӕрттӕ, дзӕбӕх фӕсивӕди Дзӕуджыхъӕуы цъолдӕй, кӕцытӕ сты иуылдӕр кусын, уарзынц алцы йеддӕр сӕм егъдау. Мӕ сын кӕд фадат фӕуӕд, ӕвӕццӕгӕн алчидӕр сараздзӕни хӕдзармӕ, бӕстӕмӕ хъӕуы йе къахыл слӕууа. Мӕнӕн уӕхӕдӕг уынут, мӕнӕ фосдарӕны куыд ӕнцон у. Нӕ алыварс нӕ хосгӕрст, дард цӕуын нӕ хъӕуы. Фӕлӕ йӕм мӕнӕ ӕрбацыдысты фӕстӕмӕ, ӕрбаздӕхтысты не рвадӕлтӕй. Мӕ дзӕбӕх, тынг дзӕбӕх. Мӕн ма ноджыдӕр фӕнды, мӕ фӕстӕмӕ куы раздӕхиккой чидӕртӕ. Мӕ фӕстӕмӕ та раздӕр куыд уыди, цард афтӕ йӕ гаччы сбадӕг. Уӕддӕр ӕмӕ сыгъдау мӕ сыкад, мӕ сирон хъуыддӕгтӕ уыди, уыдон кӕстӕртӕ хъуамӕ ферох кӕной. Мӕ нӕ фыдӕлтӕ чи нӕ бантысти, уыдон то кӕстӕртӕ дарддӕр акӕной. Мӕ мӕ фӕнды, мӕ сӕг дӕр уыди кӕстӕр дӕр фӕндыдис ӕрын хисуат дӕр сын ныфс бавӕрдта мӕ сын хуыздӕр бакӕнджынис ӕхсайы фӕрӕзтӕй дӕр, сӕ сӕрды хъуыддаг дӕр мӕ фӕсивӕд дӕр фӕстӕмӕ ӕрбацӕуа фӕнды, ардӕм фӕстӕмӕ ӕрбацӕуой мӕ сӕ фыдӕлтӕ, сӕ фыдӕлты зӕгъ кӕнон, фӕстӕмӕ сӕ бинонтӕ саразой мӕ сӕ афтӕ дӕр фӕнды. Мӕ та фӕстӕмӕ цъусгай-цъусгай нӕ фыдӕлты зӕххыл нӕхӕдӕг, нӕхӕдӕг куы нӕ змӕлӕм, мӕ нӕхӕдӕг куы нӕ кусӕм, уӕд нӕ ничи бакусынц мӕ да. Нӕ фыдӕлты зӕххыл куыд кадджын уыди мӕ куыд ӕгъдауджын цоны, афтӕ йӕ бынатмӕ ӕркӕнын. Фыдӕлты фарн мӕрдтӕм нӕ цӕуы, афтӕ амоны ирон ӕмбисонд. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй ирон адӕмы алӕмӕты фарн ӕмӕ ӕгъдау арф уидӕгтӕ ауадзой нӕ ног ӕмӕ ног фӕлтӕрты зӕрдӕты, цӕмӕй сбӕрӕг уа ӕцӕгдзинад нӕ рагон Иры истори ӕмӕ цымыдисаг фӕндӕгты тыххӕй, цӕмӕй ногӕй цӕхӕртӕ скалой нӕ фыдӕлты домбай къухӕй амад дзуӕрттӕ ӕмӕ галуанты, цӕмӕй раздӕхой нӕ рагон уадӕнгӕрзтӕ ӕмӕ алӕмӕты аивад, цӕмӕй ӕргом кӕнын байдайой нӕ фыдӕлты сусӕг зонындзинӕдтӕ, цӕмӕй ногӕй ссудза цардард нӕ Иры табуйаг хӕхбӕсты. Уымӕн ӕмӕ афон ӕрцыд махӕн бамбарынӕн. Ӕнӕивгъуыдӕй нын кӕй нӕй сомбон, ӕрмӕст фыдӕлты нӕргӕ фарнимӕ кӕй суыдзӕн нӕ бон цӕуын рухс фидӕнмӕ, куыд кадджын, намысджын ӕмӕ хъомысджын адӕм, афтӕ.